Jangan minum es, nanti batuk. Pernah dengar kalimat ini? Hoax yang diwariskan turun-temurun ini muncul karena satu hal sederhana. Orang dulu melihat anak batuk setelah minum es, lalu langsung menyalahkan esnya. Padahal bukan begitu cara tubuh bekerja. Ketika es masuk, suhu dingin membuat pembuluh darah di tenggorokan menyempit seketika. Refleks inilah yang kadang menimbulkan sensasi gatal atau ingin batuk, bukan karena esnya, tapi karena respons tubuh terhadap perubahan suhu mendadak. Tubuhmu sebenarnya langsung menormalkan suhu itu dalam hitungan detik. Tidak ada virus. Tidak ada bakteri yang tiba-tiba muncul dari es yang dingin. Twistnya, yang lebih sering bikin batuk bukan es, tapi gelas atau air es yang terkontaminasi kuman karena kebersihan yang buruk. Es hanyalah kambing hitamnya.